Manao nahoa antsika iabiaby tsy de hoe misy resaky maro fa somary cause tsipitsipy ho an'ny raha be mo artiste misy artiste zay agny agnarany teo Jalto tsy haiko na mana problème personnel am raha be copie-collé Dadju farany teo miresaka kiraro na tsy hanao vidéo sy mpanao vidéo fa somary manao vidéo androany mahakasika ny resaka naboaky ny raha be io tamin'ny Facebook atoa. Fiainanao leroa tsy nisy ny kritiky nanomboky ataroy jusqu'à ny place misy anao henany zao. Na ny place misy henany zao nang jalinao me mitombo satria lazanao me mihena amma artiste anao zay amma mpanakanto anao. Considérez ko tsy mpanakanto satria artiste ataoko hoe sangany tsy sangany. Alohan'ny hivola olo tegna misafa olo mivolambola olo jereny tegna tsy haiko gn'ain tegna hoe nanao akory ny aingako za fa iha lelahy leroa valio vidéo ty la ohatsy ka manafitohinanao resaka ambarako anao androany valio ty lelahy iha bandy fa la raha manahaka an'iregny tsy tokony tsy ho resanao agnaty Facebook ato. Afaka andefasanao MP karainao ilainao hoe ia koa agnarana be agna Facebook ty ato ilanao resanao andefasanao MP au cas où la manan'izay toetsay zay resanao manokany am personnel nareo agny zay resanao en plus n'izay tsy vitany hoe fa igny namoaka ny vidéo igny badamena koa iha rabe ty damena ela nitako maso ny vinango komonjo nahitanao azy tonga de komonjo nataoko ambavanao hoe nahitanao azy hoe manao akory marary va komonjo baka Menabe agny sa manao akory fandehany petsakiny lafa ny hainao tsy nana igny nandesinagny vo tamin'igny arrivé igny ane ny fankahitan-jozo roe regny manova volonté iha mamonjy azy na andefaso vola misy mobile money taoko amitsika eto lefaso mobile money alefaso leroa hoe zay koe na koe raha lahy zao koa atanky hoe zao hoe mba misy raha nieritseretiko mba hoe au cas où fa tsy inoako fa tsy tamin'ny andro igny avao ro niaonandrozy fa fiona première rencontre androzy igny tamin'ny fitsena azy fa ka mahay vava koa tegna lelahy moramora avao ataovao ambanimbany fa io na ambanimbany agny hitan'olo avao na tsy nataonao tamin'ny publicité tato na tsy nipublienao tato agnaty Facebook tato hoe nagnampy azy iha hain'olo avao igny hamaray ampakamaray agny mivola aminao avao gn'olo misafa aminao na i koa isafa amin'olo hafa hoe zao première rencontre ako tamin'igny fitsenako any rahabe nataoko copie-collé igny ohatrohatran'izay fa tapiren'igny misy raha be raiky zay nagnampy ahy zay koa raha lahy badamena iha ary hoany zay olo jiaby nivolagna hoe za misy problème am'zandry za zalo zandry za tsy misy problème aminazy za tsy zalo izy fa fomba fijerinà karaha igny za direct za mivolagna raha marigny tsisy olo afaka andeha volagna amina atony ihany fa tsy maloto kiraro izy koa anao mivolagna izy tsy maloto hypocrite anao ary zany amin'ny publication tsy mifosa fa public dikan'izegny tsisy fosafosa tsy afaka andeha volagna za hoe asarim-bavy igny mifosa public igny fa tsy mifosa fa raha volaniko aminao zandry anao moa lafa kiraro madiny any anao hiakatra amin'ny chaîne nary fa mahasoa zao tontolo zao niany aminao hoe karakory kiraro andeha ataonao niany eza olo vidéo ty niany vidéo mikasiky
Kasiky publication ataoko nomaly. Publication ataoko nomaly mikasiky copier-coller Dadju. Miambo olo maromaro za voalefako koragna ty. Boa olo jiaby. Vidéo mikasiky publication ataoko nomaly hoe kasiky ngia copier-coller Dadju. Bon, alevako izy ty. Karaha ty zagny lera. Nomaly za namadimadiky Facebook za. Nomaly za namadimadiky Facebook za. Nahita sariny nga copier-coller Dadju ndraiky Dadju ta l'aéroport ta Ivato. Dia za mamaky commentaire, za mamaky commentaire n'olo samba mikritika nazy. Oh, misy mivolagna hoe karaha tsy tôtro Dadju, karaha tsy mitovy Dadju, karaha tsy hafa ny entana nafarana, hafa ny entana tonga. Maro be commentaire. Dadju lava par rapport ny copier-coller nazy. Zegny hoe tsy mitovy tsy zao. Maro zegny version n'olo nomaly nikasiky ngia copier-coller Dadju ta l'aéroport ta Ivato. Tamizare nandeha nitsena Dadju tany. Dia karaha fataoko za mivolagna andavanandra hoe volagniko hitanao zapaka izy koa fa za mijery sarin'olo surtout star resaka fomba fitafy agny zegny jerevako. Za io fa tsy haiko karakory fomba fijerinandre. Fa izy koa fa za zegny mizaha olo, izy koa fa star satria zapaka tia lamody. Za zegny tia lamody. Za zegny tia resaka lamody. Izy koa fa za zegny mizaha star, tonga dia fomba fitafy maloha zavako voalohany. Zomeko mihitsy io. Izy koa fa za mizaha sary zomeko avy ambony ziska ambany. Kiraro, pantalon, t-shirt, ino marque kiraro ngia ty, ino marque pantalon ty, ino marque t-shirt ty, montre anazy ty Rolex sa ino azonao. Za zegny lunette nazy ty ino marque izy ty. Za zegny mizaha rambo avy amin'ny tendromboron-doha zisky ankongotro. Izy koa fa za mizaha sarin'olo araiky malaza. Dia à partir an'izay za avy nizaha sary tamin'izay, sady mizaha Dadju za mizaha ngia copier-coller, mijery Dadju za mijery ngia copier-coller. Dia zavatra tsy karotro, zavatra hitako, samy magnano Air Force, samy magnano kiraro Air Force fotsy Dadju sy copier-coller nazy. Fomba fijerinao volaniko eto fa za tsy mahay fomba fijerin'olo hafa. Samby magnano kiraro fotsy zare ary samby mitovy marque, samby Air Force, samby magnano Air Force. Fa magnino tsy mitovy couleur andraha io. Couleur tiako volagna eto fa hainandre. Bon, izy koa za avy tô tamin'izay nagnano publication za. Bon, publieko volaniko le raha hitako publieko. Ary alefako letra avy amin'ny voalohany ty fa za tsy manana problème amin'ny ngia copier-coller Dadju. Tsisy problème aminazy za na ely. Tsisy, ino ma raha andeha anango problème. Tsisy, za tsisy problème amin'ny ngia copier-coller Dadju na ny pitiny. Tsisy. Azonandre zegny. Fa raha hitako ny publieko. Bon, nataoko tamin'ny compte-na perso izy Jalto. Tsy nataoko tamin'ny page-na tato fa tamin'ny Jalto compte-na perso zegny, personnel. Soatako hoe tarignesinandre fomba fivolaniko izy koa fa nataoko amin'ny vava zegny. Tarignesinandre tsy mitovy le fandraisinandre izy amin'ny commentaire ao. Fomba fivolaniko izy zegny mba maloto kiraro ngia copier-coller Dadju ty zegny. Zegny fomba fikoranesako izy. Mba maloto kiraro ngia copier-coller Dadju ty izy zegny fa za tsy nanana eritreritra hoe zalo ngia. Za tsy nanana eritreritra hoe befo ngia. Za tsy manana eritreritra hoe tsy fiera za manana ngia. Za tsy manana eritreritra ratsy feky amin'ny ngia copier-coller Dadju. Partagena maximum vidéo ty mba ho hitany zandry. Za tsy manana eritreritra fa fomba fijerina zegny hoe mba niala am'le satria maro be olo nivolagna atao Dadju lavalava par rapport ny Dadju lavalava par rapport ngia copier-coller nazy.
zare tsy toorotro amy commentaire tam publication zavako nomaly zegny zare tsy toorotro angaty tsy haiko miforcer fotsiny fa itsy tsy mitovy dajo samby olo amy commentaire anazy samby olo amin'ny raha volagniny mikasiky sarony dajo ndraiky ngia copier-coller anazy no moaly fa nagnino nina raiky fa zegny tsy zakanandre maro alo volagna hoe dajo karaha lava ngia copier-coller anazy foky maro be commentaire magnanjay nagnino tsy nasiagna réaction nagnino tsy nasiagna réaction mitovy fogna zay fa samby olo amy critique nazy fa raha hitako kirarony ngia copier-coller dajo maloto tsisy hypocrite tsisy resaka hoe fialonagna fa raha hitako maso maloto kiraronazy tsy afaka forcenandre za amizay miova amin'ny hevitrinahy fa naloto kiraronazy za avy amin'ny izy igny baka izy ka mba hoe nagnano kiraro mena dajo ohatra hoe nagnano kiraro rouge dajo nagnano kiraro hoe tsy haiko verte na noir mbala sarotro nde hivolagna hoe maloto kirarony ngia copier-coller dajo fa mitovy kiraronjare samby air force magnino zegny niny dajo fotsy niny ngia haiko raha fa jaune tsy haiko zay tsy hoe resaka hoe za malegny ngia igny ambary ameko exemple andre raha ohatra zake zegny raha ohatra zegny zake mbariko andre zegny za misy idolena za ko tsy de magna idole français zegny fa izy ko fomba fitafy volaniko eto fa napry presque américain reny fo ary idolena amy resaka fomba fitafy zegny maro be pire américain aby américain noir aby zegny azonao afro américain aby regny ohatra ameko exemple zegny ameko exemple ohatra za zao zegny karaha tiga pire regny zao taiga zao idolena tiako fomba fitafinazy raha ohatra izy avy Madagascar hoe za nagnano copier-coller nazy nagnano copier-coller taiga za hoe eko izy tonga Madagascar amy lera karaha zegny izy tonga ivato za zala tsy avoniko andre fa za miomagna ino semaine à l'avant za miomagna ino lamba andeha ataoko andeha tseneko idolena ka ino lamba andeha ataoko andeha itseneko idolena ka azonao satria zegny za efa mangalataka izy tsy tiako zegny izy ho gaga izy bon olo mangalataka za ty makaraha ty fomba fitafinazy za magnano maximum zay fahaizako mitera azonao azoko atao misy mivanga kiraro lasy te za azonao amy fotoagna izy avy magnano kiraro mividy kiraro za izy ko mbala zotrona atao mbala magnafitra lamba fa za mandram-pahaveninga ataoko mandeha mitsena izy amin'igny zegny olo idolena ka io zegny mba fiera izy ngia ty tegna le mankafy zamary na fomba fitafinazy fo mba fa mitovitovy nina azonao tsy zegny ndraiky fa atsika gasy ndraiky za mivolagna hoe kiraronigiagny maloto ataonandre zaloza za tsy ino manao mampazaloza tsisy misy mitena agnatin'ny commentaire satria baka ingiagny nalaza plus kanao anao fa maty laza ino maidira nalaza amizegny tsy mampagnino zazany tsy mamparary fô zaby zegny anao fa tsy malaza mitady laza anao mitady buzz tsisy resaka buzz publication tsotra nagnanovako zigny no moaly hoe mba maloto kiraro ngia copier-coller dajo tia zegny fa karaha zegny fomba nagnanovako azy fa fomba fandraisan'ny public izy tonga de tsy haiko 5 minutes 2 minutes fa sans partage tsy haiko zegny firy commentaire 400 commentaire za amizay miezaka mamaky commentaire za anao zalo anao be fô anao gasy tsy mba fiara amy gasy karaha anao fa tsy malaza anao zalo zandry malaza anao zegny hoe zala karaha zegny fomba fijerinitsika gasy za boko ataonandre hoe gasy zalo anao mba gasy fo anao magna fomba fijery karaha igny izy ma zegny izy kofa olo mivolagna raha marigny atao zalo izy kofa olo mivolagna raha marigny atao zalo ampidiananare zavy sary igny fa kirarondroa samby air force araiky fotsy araiky efa somary mezimezina couleur anazy izy toma miadresse amin'ingia copier-coller dajo za frère tsisy problème aminao
za tsisy problème aminao fa fomba fijerinao zegny izy nao bokako igny izy toma zegny mamarigny ekeko rano Madagasikara eto fa tapatapaka jirama zegny fa magnano raha ataony pardon ekeko rano tapatapaka fa toma zegny tsy mba misy bidon raiky natao réserve hoe sasako kiraro ty fa andeha tsena idôlina za ohatra hoe niany dajoavy mba rangony moaly izy mba fa nanasa nitsoagna nitsoagna mety hitadiny kiraro sasagna madi ny sasagna izy koa tsisy rano mbola misy lingette afaka mividy lingette nafirina tsara mba nadio tsara bro mba nadio tsara mba nisasagna madi tsara marigny rano amitsika tapatapaka fa tokony mba nisy bidon raiky kely to na sio raiky zegny mba hoe mba nanasagna izy iny anao zao fa star azonao hitanao agnatin'ny monde star io frère ngiako pikole dajogno teneniko eto hitanao agnatin'ny monde star io voiny fa anao magnano raha raiky tsy mety olo jiaby fa mikorontana agnaty Facebook ty fa mivolagna anao fa zao mikorontana olo jiaby satria nagnino masony zao tontolo zao aminao voiny fa anao magnano da tsy zava bako pikolena grade zava ko pikolena grade na ataon'olo nahazy io tagnaty Facebook tao juste TV plus nitenitenen'olo hoe tsy tokony grade hazo igny fa karaha igny fomba fijeriny TV plus karaha igny fomba fijeriny jury tary azonao fomba fijeriny jury aby tary ngiako pikole grade nahazo izy fa tsy fomba fijerinao hoe tokony hoe ranona nahazo tokony kopikole lekidube na kopikole Bob Marley na kopikole Dadju na kopikole tsy haiko azovy fa samby fomba fijerina azy fomba fijerinao kiraronazy na loto fomba fijerinao Dadju lavalava par rapport zandro fomba fijerinao lafa zao samby aza forcegna za marigny naka